Dziękujemy serdecznie. To był kawałek zerowy. A teraz poproszę, żeby ktoś mnie tutaj obsmycił papieresa. Może kolega Jarek. Prosiłbym o rozpakowanie pieczęci. Również są widzowie, tudzież zgromadzona publiczność proszona o częstowanie się. Jest to papieros nepalski, bez filtra. Się nie pali! Tylko dlatego wiedziałem, że będziesz miał ten palce zapakowane. Dobra, słuchajcie. Do tego kawałka to ja potrzebuję papierosa. Także bym prosił, Jarek, żebyś ty się pospieszył, chłopaku. O! Dzięki. Kolega Dambas, jak zwykle. Możemy zaczynać. Jak chmurka śliczna zbliża się szybko do mego stoliczka. Z uśmiechem godnym Raheli Welesz pytam, hej, czy ze mną tańczyć? Przecież wiadomo, że jej nie odmówię. Muszę się sprężyć, bo tańczyć nie lubię. Z trudem niestety łapię piątę. Przyznaję piłę, przepraszam bardzo. Cola plus Coca-Cola! Strzeliłem gola pod rock'n'rolla. Cola plus Coca-Cola! My name is Franek, her name is Jola. Mistrzyni disco, mistrz rock'n'rolla. Przy pierwszym kroku majtnęła mnie przed udą, a potem były zabawy i to. Przerzucę z plecy, lecę zygzakiem, spada na piersi, bąka okrakiem, a potem tył obrót głową w dół. Łeb ale w ziemię, nogami w dół. Cola plus Coca-Cola! Gola w rytmu rock'n'rolla. Everybody! Cola plus Coca-Cola! W rytm rock'n'rolla. Cola plus Coca-Cola! Siedzę w barze, nie chcą ściajany, trochę spocony i podrapany. Cola, monola plus Coca-Cola. Gniżdży mi w butach, rytm rock'n'rolla. Wreszcie muzyka nagle się urywa. Ależ to chwila piękna i szczęśliwa. Lecz co to? Słyszę, to ktoś przerwa ciszę. Tylu białych na disco, zapinamy białe disco! Cola plus Coca-Cola! Jola! Cola plus Coca-Cola! Cola plus Coca-Cola! Strzelę znów gola pod rock'n'rolla. Cola plus Coca-Cola! Cola plus Coca-Cola! Cola plus Coca-Cola! Tak właśnie, tak jest. Tak jest w dyskotekach. Chłopaki są bogate, a dziewczyny są łatwe. Bardzo bym chciał prosić DJ-a Kurwę, żeby w przerwach grał nam podśpiechujki. Następny kawałek nazywa się Wódka. Ale zanim zagramy ten kawałek, bardzo bym prosił kolegę Sylwestra o polanie nam wódki.
A my się bawimy do rytmów. Właśnie flota czarnomorska, która została przetransportowana ciężarówkami na Bałtyckie Morze, do nas płynie z Kaliningradu. Mamy ostatnie chwile zabawy. Gdzie masz ta ostatnia niedziela? Dzisiaj już jest niedziela czy sobota? Niedziela. Widzę, że się wódka dla publiczności jakoś dziwnie skończyła. Byliście spragnieni? Zdrowie publiczności po raz drugi. Słuchajcie, wspieramy domorosły biznes tutaj w Sopocie. Nasz kolega Jasiu otworzył knajpę, trzyma się pomimo wielu przeciwności przez wiele lat. I fajnie by było u niego kupić na przykład pół litra na nasz koncert. No z tego wspominałem wcześniej, następny kawałek się nazywa Wódka. Dziękujemy koledze DJ-owy. Piwo, piwo, piwo musi być. Giebamy się. Piwo musi być, piwo musi być. Jak nie ma piwa, głowa się kiwa. Piwo musi być. Jak nie ma piwa, moczu upływa. Piwo musi być. Wino musi być. Wino musi być. Putin! Jak nie ma wina, boli wina. Wino musi być. Pochwa! Jak nie ma wina, boli wina. Wino musi być. La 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 la. La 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 la. Śpiewaj! La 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 la. Śpiewaj musi być. Tabaka musi być. Tabaka musi być. Jak nie ma tabaki, to kurde chłopaki. Tabaka musi być. Jak nie ma tabaki, to kurde chłopaki. Tabaka musi być. Trawa musi być. Jak nie ma trawy, nie ma zabawy. Trawa musi być. Jak nie ma trawy, nie ma zabawy. Trawa musi być. Wódka musi być, wódka musi być. Jak nie ma wódki, wzwód jest za krótki. Wódka musi być. Jak nie ma wódki, wód jest za krótki. Wódka musi być. Penetracja na plaży musi być. Penetracja na plaży musi być. Jak nie ma stosunku, zagłada gatunku. Penetracja na plaży musi być. Dawaj śpiewaj! Jak nie ma stosunku, to pada gatunku. Penetracja na plaży musi być.
szczególnie dla kobiet. Pieniężny. Kolega Wojtek zaczyna. Pieniężna. Czysta pochwa, czysta musi być. Czysta pochwa, czysta musi być. Jak nie ma czystości, dalej czułości, czysta pochwa, czysta musi być. Jak są zaleciałości, to niech w niej nie zagości. Czysta pochwa, czysta musi być. Alarma? Karol musi być, Karol musi być. Jak nie ma Karola, brakuje Pyrola. Karol musi być. Jak nie ma Karola, brakuje Pyrola. Karol musi być. Macie to, przyszliście, to macie, kurwa. Kto te flaszki kupi, bo jeszcze nie widzę tu na stole. Ja wiem, że sytuacja ciężka, ale same bedaki tu przyszły. Ale na Ukrainie. Następny kawałek, poprosimy DJ-a o wstaweczkę, bo musimy się napić. O, bardzo ciekawa wstaweczka. Następny kawałek będzie się odnosił do sytuacji DJ-owej. Bardzo bym prosił kolegę Sylwestra o uzupełnienie kieliszków. I śpiewamy razem. Jak to zna tekstem, no to śpiewamy. Bo my teraz pijemy. No właśnie, ja nie mogę śpiewać o tym, bo mój tata to jest akurat na sali. Żyje nam Izoldo 100 lat, niech żyje nam. 12 lat? Jeszcze raz, niech żyje nam. To jest wszystkiego dobrego od naszego do gitarzysty Piotra Dopiało, męża tej niewiasty. On też miał urodziny, ale nie powiemy pierwszego. Nie powiemy, który, bo on jest młodszy o 20 lat. Jest. W Polsce takiego się nie uznaje. Wyszło szydło z wora. Z pozycji pionowej. Dobrze, słuchajcie, to mamy taką przyszłość. Klaśnięciem w pizdę. Obudziłem cię jak zwykle klaśnięciem w pizdę. Jak w dzień obudziłem cię klaśnięciem w pizdę. Znowu ten dźwięk, mówisz mi. Znowu ten dźwięk, wkurwiona. Znowu ten dźwięk, mówisz mi. Znowu ten dźwięk. Obudziłem cię jak zwykle klaśnięciem w pizdę. Jak co dzień obudziłem cię klaśnięciem w pizdę. Obudziłem cię jak zwykle klaśnięciem w pizdę. Klaszczemy razem. Jak co dzień obudziłem cię klaśnięciem w pizdę. Znowu ten dźwięk, mówisz mi. Znowu ten dźwięk, wkurwiona. Znowu ten dźwięk, mówisz mi. Znowu ten dźwięk. Obudziłem cię jak zwykle klaśnięciem w pizdę. Widzę, wszyscy klaszczą. Obudziłem cię klaśnięciem w pizdę. Obudziłem cię jak zwykle klaśnięciem w pizdę. Jak co dzień obudziłem cię klaśnięciem w pizdę. To już szpita.
Znowu ten dźwięk, mówisz mi! Znowu ten dźwięk, burwiora! Znowu ten dźwięk, mówisz mi! Znowu ten dźwięk! Hej! Dobrze, rozkręcicie się później, bo jeszcze to zagramy nieraz. A teraz zapraszamy agenta Tomka i Śpiewak po prostu miał później inne różne dziewczyny. kawałek pod tytułem Dysk Jockey. Poproszę stopę do odsłuchu dla perkusisty jakiegoś. Dziękujemy. Dziękuję wam za przybycie. Słuchajcie, wspierajcie niezależne inicjatywy. Przychodźcie się bawić. Magda nie była Jebać śmierę. Proszę nie... Bardzo proszę nie nadużywać gościnności. Bardzo proszę. nie klaskać. Jeżeli jakaś któraś z pań łaknie czegoś więcej, zapraszamy tam dalej za stodołę na plażę, tak? A teraz zapraszamy szanowną publiczność na jednego. Jest jockey, jedziemy! Pracuję w dyskotece. Jestem jokejem, szmurę gram. Przyjdźcie popatrzeć jak tu tańczą. Obłędna sprawa, mówię wam. Jestem jokejem, lansuję hity. Lecz stąd je brać, powiedzcie mi. Czasem na giełdzie coś mi podejdzie. Lecz krótkie rzeczy sprzedaję. Więc gastrotezy i wypuszczam czas na aparatury, co ma 1000 lat. Pulsują światła, pulsuje krew, a ja po prostu biorę większy i gastrotezy i wypuszczam czas na aparatury, co ma 1000 lat. Mam narzeczoną małolatę, fajny agregat, mówię wam. A dość z tej płyty starych, woli mi słuchać, gdy ja gram. Kiedy kolumny dostaną dreszczy, a na parkiecie amok i szał. Ona nie tańczy, ona na luzie, pali bebeksy i robi szmat. Więc gastrotezy i wypuszcza czas na aparatury, co ma 1000 lat. Pulsują światła, pulsuje krew, a ja po prostu robię większy błęd. I gastrotezy i wypuszcza czas na aparatury, co ma 1000 lat. Z domu przyszły Ola i Jola, Ola i Jola, Ola i Jola. Mikrofon w moim ręku lśni. One tak tańczą rock'n'rolla, że ze wzruszenia głos mi drży. Śpiewam z efektem, robię wrażenie. Prawdziwa sztuka, to jest to. Nic nie zastąpi dobrego rocka, ani też nikt nie zastąpi mnie. Więc gastrotekę i wypuszczam czas aparatury, co ma 1000 lat. Pulsują światła, pulsuje krew, a ja po prostu robię wykrytek. I gastrotekę i wypuszczam czas aparatury, co ma 1000 lat. Bujamy się i teraz przyszedł czas na słóweczkę naszego przedniego baszysty Mariusza Szołysta z Kaszub. A szanowną publiczność podczas bujania zapraszamy się na próbowanie tabaki z naszej trakcji tutaj. Poproszę was do odsłuchu, żeby Mario zajebiście nam tu Mariusz, ogromna prośba, grubo boję z tematem przez takie intro, proszę się 4 minuty, bo ja się uwielbiam, bo grać w tym basie, to naprawdę. Jak to
bardzo miło widzieć, że po 15 latach grania mamy jednego fana. Ale za kasę. Słuchajcie, idzie do was taca. Jest kasa, ona ma wrócić. Ją zwyjamy z rulonek i wciągamy tabeczkę. Alarma. Proszę nie kraść pieniędzy. Znowu ten dźwięk, mój śpi, znowu ten dźwięk, znowu ten dźwięk. Ej! Obudziłem cię jak zwykle kaśnięciem w pizdę. Nie dopici jesteście czy jak mam was napierdolić? Obudziłem cię kaśnięciem w pizdę. Obudziłem cię jak zwykle klaśnięciem w pizdę. Gdzie jest mój granat? Rzucę później. Obudziłem cię klaśnięciem w pizdę. Znowu ten dźwięk, mój śpi. Znowu ten dźwięk, kurwiona. Znowu ten dźwięk, mój śpi. Znowu ten dźwięk. Obudziłem cię i pamiętaj o tym, żebyś nie tylko żegnać rano, ale również przemyć szmatą. Słuchajcie, myśmy mieli tylko dla was jedną półlitrówkę. Mam nadzieję, że macie się czym pożywić. Bo my mamy.